In aprezan ler pour nou bann nouvel sports, byenveni pour swiv. Mon konmans avek sports nasyonal, foutbol. Lekip Pralinwa Côte d'Or i termin premye round lig premye divizyon dan premye pozisyon. Sa apre zot viktwar 3-2 lo zot vwazen Light Stars yer. Côte d'Or i aprezan annan 28 pwen, e dan sa match yer, tou le senk gol ti vin dan dezyenm lanmwatye. Georges François ti lo Praslin e i anmenn nou bann pwen for sa match. Sa rankont sete en derby kot Stad Amitié Praslin, Côte d'Or kont Light Star. Pour konmanse, ti en pti pe trankil, me ler ki Côte d'Or i esey menase, zot senpleman kapab dir en pti pe pli meyer la ki sa lekip Light Star. Dan 16yenm minit zwe, tou i tonm byen pour Côte d'Or, Olivier Bonté, apre trouv byen Yuri Bibi, ki li zwe sa enn byen pour Vaori, me sans ti'n donnen, me apre Côte d'Or i zis pa kapab met lo target. 20 minit dan zwe, ler ki Light Stars zot kou fran, Ivan Vel fors keeper Neddy Lesperance pour met sa enn corner. Toudswit Light Stars zot pran en pti pe kontrol la, pa zot kantmenm sa ki ti sa meyer lekip. Sa lekip an ble ti'n zis pran keksoz en pti pe avek zot kalite. Siporter tou le de lekip ti a pe espere kote sa premye gol ti pou vini. Me sa enn dan 28yenm minit, kou fran Sergio Barra, i zis fini par lao. Me ler ki zwe i zis retourn en pti pe dan balans, okenn ant sa de lekip, fodre dir, pa ti pe rod sa pli bon fason pour trouv semen gol. 43yenm minit, Côte d'Or, apre ti annan sa bon zwe lekip la, Colin Esther trouv byen Vaori, me keeper Barra dan bon pozisyon, kit skor premye lanmwatye 0 lo 0. Côte d'Or i konmans byen, tre for menm dan dezyenm lanmwatye, 49yenm minit, ler ki Light Star i zis vin spektater lo sa enn corner, latet Vaori, keeper Barra i ganny bate pour premye fwa. Côte d'Or i devan dan sa rankont la, ti'n ariv 1 gol lo 0. Light Star i zis boulvers anba lao, pa kapab konpran ki'n arive. Sirman zot ti pe donn en bon prestasyon. E 61yenm minit, Côte d'Or pour fer sir ki Light Star sa bann sans gate i pey pli ser ankor. La fodre dir Light Star zot defans i krak en pti pe, zoli zwe sorti kot John Zuber, ler ki keeper Barra i zis met anba kontrol, pa kapab arete. Me apre, lo dezyenm fwa, ler ki Vaori, li i plas sa enn byen, sete dezyenm gol sa lekip Côte d'Or, vedir la skor ti'n ariv 2-0. Me nanryen pa ankor garanti dan sa rankont. Côte d'Or ti'n fini krwar ki tou ti'n donnen, me Light Star i reisi reazir. 68yenm minit, ti annan sa bon zwe lekip, sirtou ler ki Bertrand Lablache, apre trouv byen Esther lo premye poto ki bat keeper Lesperance, la redwir sa skor 1 lo 2. Vedir Light Star ti'n refer, me zot pa pou kontinyen avek sa kalite laganm. Sete Côte d'Or ki toudswit refer zot, e zis 1 minit pli tar, zot repran zot lavantaz de gol. Vaori tro vit, pli vit ki tou, la i bat keeper Barra, skor ti'n ariv 3 lo 1. Me eski Light Star ti pou kapab retournen? Me ti en pti pe tar dan sa rankont ki sa lekip an ble i zis kapab rod en lot gol pour konsol zot avek. 89yenm minit, ler ki lesey Bertrand ti pe al nenport kote, Xavier li zis i met son latet, sanz direksyon sa boul ki fini dan lasenn, vedir keeper Lesperance i ganny bate. Skor final sa rankont, Light Star Côte d'Or i fini 3 lo 2. Premye half nou pa'n zwe byen. Dezyenm half nou'n zwe en pti pe pli byen. Me selman dan realite, mon ti konnen i pou en match difisil pour nou. Zisteman, zot premye la. Mannyer pou kontinyen ziska lafen sezon sa pozisyon la? Non, mon parey toultan, mon pou dir, nou la pour nou lager, pour nou fini parmi bann meyer lekip. Sa ki arive, apre nou a gete. Mon kapab dir ozordi nou, apre de match ki nou'n underperform, menm si annan dimoun pou get nou rezilta, selman nou performans, nou kapab sorti latet anler. Zis dimoun koze, koze, selman nou, nou krwar nou'n fer ase en bon performans. Menm si i annan en gol laba ki annan en pe konsern, me petet vre, mon kapab konpran en pe boul dan dezyenm poto, ki petet i pa'n war, i dir koumsa i pa war, i pa kapab donnen. So, ou kapab kontinyen esey pouse, nou a gete la, nou pe al antre dan Airtel, e dapre konpran format in sanze, i en sans pour al Lafrik. So, nou a tir nou vizyon en pti kou lo sa in fini, nou a met nou zefor en pti kou pour Airtel, nou a gete kote i anmenn nou. E aksyon foutbol pou repran Mardi avek en match lig trwazyenm divizyon, 6 er lo Stad Popiler, Marine Maintenance pou rankontre seleksyon anba 17 an. Nou reste lo Pralen menm, set bato ti partisip dan konpetisyon lapes organize lo sa zil koman parti bann selebrasyon dan kad lafet nasyonal. Laplipar peser Pralen dir ki sa konpetisyon ti enn enteresan, menm si letan pa ti tro dan zot faver, avek bokou kouran ki'n anpes zot kros en kantite pwason, ki'n alors fer zot moman lapes enn tre dir. Nou rezwenn Georges François avek sa enn reportaz. Ler pour bann bato antre dan sa konpetisyon ti avan midi, ozordi Dimans, kot lasose Grand Anse Pralen, pre kot Petit Rond, pour fer bann formalite pez pwason. Ti annan de kategori bato ladan sa konpetisyon, kat pti bato e trwa gro bato. Premye pour konmans pez son kargezon pwason ti bato Pops anba patron Marc Gontier. Zot ti'n kros ton, bekin, zob, karang e menm reken. Fodre dir la, formalite pez pwason senpleman pour gete lekel sa bato ki'n fer pli meyer dan sa konpetisyon. Wi, ti annan sa bout kot kalite pwason ti antre, osi byen ki zot groser. Pour Gontier, akote de lezot, se ti senpleman travay konman en lekip, menm si keksoz pa'n enn fasil. Pour mwan, mon'n satisfe. Mon war li ase normal pour sa kondisyon letan ki nou ti annan. Pour mwan, mon war li ase byen. E ler ou dir kondisyon letan, vedir ti en pti pe move deor? Ti en pti pe move lo bomaten. Apre aswar, apremidi in tonm en pe, apre aswar in mont en pe ankor. E ki ti en pti pe petet pour kapab reisi la, ki ti en pti pe travay? Wi, ti annan en pti pe travay akoz fatig leren, i fer, wi. Selman mon'n enjoy. Wi. Mersi bokou, mesye. OK, mersi. OK. Lo lot gro bato ti Pitou, zot ti annan trwa manm lekipaz. Zot osi, zot pwason ti enn varye. Annefe, sa bato ti'n vreman fer en diferans dan sa konpetisyon. Li ti'n fer sir ki ti'n al rod sa ki meyer avek bi ki zot fer byen dan sa enn konpetisyon. Bokou ti pe esper pasyans bato Isabella, venker konpetisyon lapes Pralen an 2017. Julien ek Marc ti'n travay dir, zot ti'n desann avek ton zonn. Labitid, Julien i konn landrwa kot i annan ton zonn pour krose. Sa i leksperyans, apre zouti osi i zwe en gran rol. Ou konpran? Apre atak lapes osi i zwe en gran rol osi, a. Me lo bato Isabella ti ankor annan sirpriz ler ki sa de dalon, Julien ek Marc, i desann avek en marlin. Sirman la apre, se ti doub selebrasyon, sirman zot ti'n fini plas zot konman favori kot gro bato i konsernen. Pwason i en pti pe fyer fyer, konpetisyon lapes, la ou pe gete, i mank partisipan, ou konpran, me Pralen la ou gete, tou dimoun i lapes, zot bon peser, me selman zour fer konpetisyon lapes, ou pa war personn, ou konpran, zot per lanmer, selman zot en peser, ou konpran, konmsi bato ki manke pour kapab dir ou ganny en bon challenge. Konpetisyon pti bato, non ki toudswit i monte Ron Lesperance, venker lannen pase, me sa fwa si Lesperance ler i debarke avek serten pti gren sek, vedir la keksoz pa ti bon pour Lesperance. Alor la ti kler ki Lesperance pa ti pou kapab defann son tit, vedir i bezwen sed laplas. Letan pa ti bon, pa ti dan faver. War, pour en pti bato ki mannyer tro vante, selman mon'n sorti, aprezan kouran ankor, i risk parey avek divan, en sel dan nor, e ka mon'n seye. Ou pa pou fer li parey lannen pase la? Wi, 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 wi. Mon'n fini war, mon'n fer li parey lannen pase. Selman apre, mon a refer, mon. Vey mwan apre. Selman mon pwason i zoli. Lot pti bato, Nirod, pour Marc Grandcourt, ki li osi pa ti'n donn en bon performans, kantmenm sa, i ti pe senpleman partisipe akoz i kontan lapes. Konpetisyon pa move, me lanmer ki en pe azite pour nou groser bato. Prezan landrwa, nou pa kapab reste sa distans. Pran en landrwa, wi, dan 29, 22 000, 23 000. Prezan nou bezwen sorti laba distans, lanmer move, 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 move. Epi kouran. Si kouran i pa for, ou kapab travay. E selman mwan, mon kontan mon'n seye ankor, akoz tou konman konpetisyon ki fer pour bann peser lakot isi, mon pran par ladan. Trwazyenm pti bato anba gidans Baba, annefe Isabella 2, zot ti annan pwason sirman en varyete avek bi ki parey lezot konpetiter la dan sa konpetisyon lapes, se ti fer o maksimonm. Anfen, nou sey debrouye, selman letan pa dan nou faver, apre osi nou ganny problenm masin, nou sey lager ki mannyer nou kapab, konmsi. Selman at the end, kanmenm kouran i for, nou seye. Nou seye, nou gete ki Bondye in donn nou, nou kontan. Zis nou vini pour nou fer enjoy sa levennman, pour nou pas en letan ansanm antre nou, lo Praslin sirtou. E mon annan en lapel mon kapab dir ek bann zenn Praslin, dimoun Praslin, annou vini, annou koste pour nou fer lafors konmsi. Annou pa zis sa de pti bato, annou fer group, pa mazin larzan, annou mazin nou konmsi, nou ki Praslin, toultan ou tann Mahé, La Digue, be Praslin kot nou pou ete? Donk, bato Elvis Dingwell ti'n anmenn bourzwa en varyete pwason li osi avek siman kalite. Alors, pour bato Elvis Dingwell, i met li parmi favori bann pti bato. Prezan nou'n ale, nou'n lapes trwa koray kot nou'n abitye ganny bourzwa, kouran vreman for, nou pa'n ganny nanryen. Prezan mon dir, i annan set koray ki mon lapes lo la bourzwa mwan. Mon dir, mon ava koup lo sa kat. Prezan mon'n ale, oke, mon pas lo enn, ganny enn, pas lo lot. Apre dernyen kou nou'n konmans ganny lo en koray avan dernyen ki nou ti pou al lo la. Pi apre in ariv nou en lensidan kot mon pa konn sa bato, letan mon tir bouson, mon war delo pe antre, mon tir bouson, mon bous deryer, konmsi son bouson floor. Prezan mon pa'n remarke, letan mon pe lapes, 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 bourzwa pe morde. Apre mon war delo pe antre deryer, mon bezwen abandonn lapes. Lannen pase, ler i fini dan dezyenm pozisyon, i ti'n promet ki dan nenport ki konpetisyon lapes ki fer lo Praslin i pou fer dega. Zekler i ti'n anmennen, i ti'n al rod sa bourzwa. Elvis ti'n ale avek bi en pti pe dan latet ki ti anvi bat son adverser prensipal, Ron Lesperance. Ya, ya, wi, akoz toultan mon dir li, mon dir li, ou lapes avek 200 lonmson, mwan mon lapes zis avek en lonmson. Me selman sakenn in ne avek son kado, Bondye in donn nou sakenn son gift. Oke, be konmsi Philippe Toussaint i dir, ou pa pran pandan, ou konpran. Mwan mon dir li tou kou, mon dir, mon pou defet li tou kou li, Ron. Mon pe esper li ankor. Mon kontinyen spor nasyonal avek volleyball, kot la nou vwar rezilta bann match ki'n zwe ozordi. Dan bann match fanm dezyenm divizyon, Saint Louis Bombers i fer viktwar 3-0 lo Trials, menm parey avek Port Glaud United, ki li osi i fer viktwar 3-0 lo Victoria Sisters. E ti lo sa menm skor 3-0 ki Bel Ombre i ranport son match kont CB Girls. E dan lesel match zonm dezyenm divizyon ozordi, Outsiders i bat Juniors 3 set lo 1. Dan basketball ozordi, in annan premye dan trwa match amikal ant sanpyon La Réunion Saint-Pierre kont bann lekip lokal. Dan match ozordi kont Premium Cobras, Saint-Pierre i fer viktwar 73-68 lo sa sanpyon Sesel. E dezyenm match sa lekip Reyonnen pour Mardi kont Bel Ombre Marlins. Sa en match pou konmans apartir 6 er diswar Palais des Sports. E tiket pour sa match i kout 25 roupi. Ti en plezir pour mwan avek ou. Pour plis nouvel spor, zwenn nou lekip ankor demen.